Chinthong block keparlo angkang along ta hemso kekim kapatangtesi ke-ong. Solar keron ahut kerung atangka nangchevoi nangji pusi Rongchek arat ta thurpak kehangpon. Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi tovar kaselamji along pangthek thekthe atum kekham khedun. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thari Sarnong Klar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Chinthong Development Block keparlo angkang along sorkar pen kipipon ahemso apor pen patang un-edet amat aphi ke adim aklong along hatdam vutve lapuson penang do. Hamren pen kilometer 28 kahelo Rongchek ahavar pherangke pen kahumri dam abirta lapuson henlo. Lake Rongchek Sarji Teron arong asarthe Sundor Teron ahemlo. Chinthong Development Block pen alangli account along tangka kedo anta ridak chipidunsi pidun thailo. Bonta non ningkan throksi bak pleng-etlo. Sitame ardik damphli abang ave pusi alangli pen chethang. Aphi sai jokje methang ahem achelong chenong kachojor pensi non kapatangji aphan keklemthu pusi chethang. Lake Rongchek Teron arong thakthak Hemari Teron ahemlo. Ladak ta ephong ingtongkok pen nonpu nonben ta klemthuthedet. Hem kedo sungpik an. Bonta block asor hem nangcheklem alang ponpo amat methang ta klem haihedet ajok ahem abangke non ta thengkroisi pinchongbom. La abang ta Sarji Teron arong amekar Dhonsing Teron ahemlo. Anujok parjap chot pen nonpu ta block asaikhi atum kelang damphli-ji aphan apor chipipe. Tangka ke kedo-an ta ponthailo pusi chinidun. Bonta ahem abangke kimkesi pangsamri. Hundor Kro report, KAT News. Hem he. Laso hem te bang petang thedetlo ke ante, klem thekthedetlo ke. Aningkan dolo ma? Aningkan dolo te ma, ningkan throksi na kep. Ane abilan ningkan pho throk dopo. Lake klem atum ke la ephong an rangkram pen aphi chevangve ma? Vangve. La aphrang ma klem lon yok. Aja piting lon pan ke bang klong pulo, klong parpang, parpong plap plap lo. Amat ke sopen klemthuthedetlo, klong ta non klo-et ru-et. Nang klemji alam thangta ningjeje ma? Ningjeje. Vang, vangve. Vangve thangta ave. Ala block asor pine ke vang ma? Block asor vangve. Apon nalo. Soko masi petang thedetlo netum ta lason. Ne ke dia biden mati. Kelong nahok ta abang ke methang ta cheparpong-ek thedetlo. Oi, oi, oi. Amat pu ansi pedokok. Oi, oi, oi. Lake komat ahem lo ho? Teron hem lo. Ahem pu amen mo son ne? Hemari Teron. Oi, oi, oi. Men abang ke? Neli men ke Sonlo Teron. Rong ke? Rong ke Rongchek Sarji Teron arong. Nangli bangso ahem kelongdun pining pen ningkan ko-an bak dokok la? Labangso ahem neli pining pen kelongdun ke aphrang Congress ahut asorkar ahut lang. Laso pen non an sitame alangtum laso abang nang mane tanglo ma tangte mane nangchomri redet. Ningkan nerkep bak dokok. Non an, an ke dokokpo. Laso nanghem longlo pu pen ladak kopi pilo latum keklem tekang, kangton tekang ke? Latum kangton tekang ke la nujok het selam kang lo ting nang sakpi kang lo ansi ingtonkoklo. Pen aphi abang neli abang ta mane arjubomlo. Nangtum ko-ansi klem lang ma? Ma nangtum ko-ansi kangtonji ma? Laso hem apharman. Pulo amat klemji lang. Pu amat vangvebom, vangvebomlo amatsi la non foundation an ta neli methang akhoros pensi chiri si nelisi chethok thulo. Lapen songbong ta mane khobor nangchikuri redetlo. Mane mena si kedo ningje ahem pulo. Amatsi neli sodak penangbong tangka sapsap asop chepangrum pen chelong jon jonthom chejor pensi pining an abang ke aru neli so hem chepetang aphan aru checheng thulo. Deen Dayal Upadhyaya Gram Jyoti Yojana Scheme pen Socheng constituency arlo akejoi pen solar keron bom ahut Rongchek ahavar along pen ke edon pen 4500 atangka kerung pon do. Penang an arong along ke tangka kachevoi lapuson. Lasi Rongchek ahavar arat aphan nangchevoithu nangji pusi pherangke atum angno kaningjepon pado. Keram kerong hanso arphek chojor chot atangka pensi sai jokje tangka kipidun nang. Bonta bangso asolar lake akejoi binong pusi nelitum chini pamelo. Lasi along kaprek kaprek adim le puthot tangka kachevoithu asonsi nelitum Rongchek ahavar arat aphanta tangka kerung atum pen nangchevoithu vek nangji pusi kehang padopon. Lasi nelitum aphan akejoi pule tangka 4500 nangrungthudet. Lasi along kaprek kaprek abang nelitum arjuthu longlo. Akejoi pu amat along kaprek abang ke tangka kevoi do, kevoi tang dobomlo pu lasi nelitum aphanta halason atum aphanta kevelo putangte nelitum aphanta puthot tangka abang ke nangpachirui asonte. Neli ahin pen abang mane kachiningridun abang ke. Neli so solar longdun ahut kipidun ke 4500 lo. Neli dedelo kadokave la Rongchek center isi an ke 4500 ang centrifuge solar do. Dak Rongchek center isi. La kadokave ta 4500 sai de. Lapu-an angselo kom kelo. To non nangli ning hang ning aklong alam pen kopilo nang kachipuji pu abang nangli puji abang. Nelitum kamathaji abang ke lasonlo. Jongsi hadak pen bang hadak angsong central pen jongsi la anam pen la 4500 lapu-an pute nelitum ta thang kapupelo. Amat non abang nelitum abang ta khobor abang longthuvoilo, amat non abang ke lake. Mane anam pen kali, akejoi pen. MLA akota pen pusi nelitum abang khobor longthulo, amat non abang ke along kaprek kaprek anta laso tangka abang voithu-et. Avoi-et pulote nelitum aphan ta dak Rongchek center isi along abang ta nangvoivek nang. Lapu-an abang nelitum abang. Nelitum ke dukrup pen katiki pensi kelong penak lahai poisa. Ansi pharo nelitum hajira chelongle. Jaru choklem chot, hanso cho-e chot, birik chorchi chot si nelitum kelong. Te along kaprek kaprek ke bang return voilo, laso poisa, elong longni amlong ason ta theklonglo. Net along thekdun longlo, lasi. Halaso kevoi aron atengsi netum aphan ta nangvoi nangji. Non la Hamren area le, la pilo, Amlong arong abang ke, non itum ta net along theklong voilo. Mane, la pha puna abang Amlong nang ke 4000 vet, seta itum na Rongchek area ke 4500 si ru mondal lo. La solar along abang he. Amat itum ta pidun longlo, amatsi laso poisa abang ke bang anat theklong hulo pulote itum ta mane nangchevoi nangpo laso poisa abang ke. Itum abang poisa ta pidunlo. 4500 pidunlo. Amat la solar abang non nanglelo. Solar abang longlo. Amatsi along along arjudun longbom, amat non poisa nangchevoi, chevoibom pu alam si arjulong, lasi netum abang ta bang jongsi akejoi pulote netum aphan ta poisa abang nangchevoi nangji pu abang. Nangchiritan thekji mene pu si nangchorjun. Nelitum 4500 la. Pilo puji pu abang ke? Non abang laso poisa long mene pu ajat le long, bang jongsi long hur pulote long nangpo pu ajat abang le he. Pu nare pipela. Amatsi nangle asonte pulo hapu ne pi-et mati. Amat pu nare abang 4500 ta poisa lang keduk anam pu alam he. Pidetlo la 4500 poisa pidetlo, amat ladak abang ke. Koson ma nangne abang ta netum aphan akejoi pu bostu mati nangrapji pu, amat nangrapdetlo, non abang tangka si hangronglo. Ke poisa asap kechokche ta pipon thekthe pusi alanglitum ta paklangponlo, lapen 4500 abang ke nelitum along pen rungveklo, piveklo, lapen asu ko-an an ya poisa abang ke non nangchevoiji pu abang ke kachevoi tang karjudun long ateng pore chek aphangrong ta neli arjudun longlo, Hamren area nelitum angbong, non nelitum abang ke longji mene, mate nangchevoi nangji pusi non rat atum ta ingje hurlo, neli jason thakthak si apoisa joike pulote, laso abang nangchevoidet asonte, akejoi solar putangdet ke, nangchevoidet pu asonte nelitum ta ning karong pari. 4500 lo, amat 4000 aphansi pidunlo, asap echokche anta 1000. Amat la-an abang thek putang chevoidet nangpo pu ajat abang lo, neli matha abang ta. Neli ning hang ke muhet chethan ason lo, alanglitum kutai ning kevoi thai pute dak ta nangvoi nangkokpo. Athe bang adim ta voivedet, akanam pen pute lake anam pen nangvoi nangnelo. Sanon ke anam pen kali, bang pirthe ta chevoibom pusi netum dak netum Rongchek along nangchevoi asonte pusi neli ta kadokave alang keklem atum aphan neli choningrilo. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Sabuda border outpost pen kilometer 2 kehelo Hawang atovar adak Karbi Anglong Autonomous Council pen kaselam pangchenglo. Bonta pangthek thekthe abangphu atum chepatang naksi sai keklembom atum aphan pasiksak dunlo. La-anchot ta kali, hor abong along petrol thai pame pen me kaisi dumper truck along vardunlo. Lasonsi truck me kapachudetji aphan bor-ilo. Bonta kopai keme motor mate dumper truck katevar abang apran an kejok. Tongsekot police atum aphan pachinisi Baithalangso Police Station's OC Vicky Pegu lapen Ulukunchi Police Outpost IC Pradip Daimari atum adim along paledunsi katarlip asai klempo. Birta ketok apor ahut anke lason asai langno keklemvek abangphu aphan nep ingnang longlelang. P Ratane report, KAT News. Den arong Rongkhlir Dap Bey arong along ingdeng pho kro bongkrui nokhum isi chingrum amei kapadopon abirta KAT News hem along birta nangpale. Bangso amei kapadopon ahut kro bongkrui nokhum isi chingrumpet pen tirim chethokpon. Lapen arnam arni aphan chepamepon. Lapen non kethurmi a-ove aphan hem isi chitengne det nangji pu akemang pen bangso asai dengpon pusi pachinipon. Labangso amei along nihang, nirep, nichi, nijang kedo kro bongkrui nokhum kedo-an ke chingrumsi mesen pen mei pachunpon. Lapen pini abang nelitum la next abang kethek-ikji abang ke lake non nelitum chingvai-ikpo. Non session puson te lottery do. Laso lottery atengsi nelitum hala daksi moneng ma pati komat ahem ma. Nelitum adon do dak kro bongkrui pu atum ta nangaphrang ke donver asap lo, non ke chekak jamjam detlo. Amatsi non abang ke la adon do-an sitame nelitum amen tok-etpo. Ladak pensi nelitum inut amen lottery so select po. Hala dak komat ma kapuri. Ma amen ma puri. Nangli ke konat havar pen? Neli ke Tarabasa pen, neli laso te Donghap. Hai Inglong. Hai Inglong Pujong hai. Himalaya Porbot ta puthek lo, so Inglong nelitum itu. Dei. Amat non abang ke neli abang ke chongdat bom, chongdat bom amat. Ni, nangtum pen itum mai korte chekam nang. Mo pirthe kangtang longle kangtang ahut seta i-ok ivi chichu chinang pu. Pini arni anta nelitum akro atum aphan nangtum nahok tame arjuhor tame nelitum akro aphan laso bongkrui kether kehap avelang. Epen nelitum ta bongkrui aphan pathi longle. Konane jongsi komame kepathi jongsi theklok pulote nelitum abang ke jatang dun nangji lapuson aron do. Epen lason non hetjong ihin mane ke Biswanath pen ta nelitum aro do, lapen Jakhalabandha pen ta do, lapu West anat ta do, dak Dokmoka, Kajasara pen pu Dendaghat an ta do, ta non nelitum chepangrum bomlang, non amat abang ke nelitum ladak Den arong, Virvar, pen Donghap, pen Kajasara, Sonitpur, pen hala Jakhalabandha, laso pen Diphu, idon doni an pini an nangchetong lo, pen mo aphi ansose ko-an tong un pone chechinidetlo, nelitum ta kedo o ke kalidet apotsi mo aningkanvang biver unji ne, labang ke nelitum chingvai ponbompo, anlo. Kardom. Pini labangso amei along abang ke ingdeng pho an kechoklo. Sitame nelitum kecheng abang ke 2018 aningkan pedoponlo. Sonsonsi dambom dambom pen pachuneng abang ke Biswanath district alongsi nelitum pedodamlo, hadak nelitum akro bongkrui arong amatsi do, Jongthung Kro arong pu mane nanglitum sitame chinilo. Saladaksi nelitum akhei tin atum mate arutin akurtin atum ta pini lason kechingrum do. Seta nelitum kro bongkrui atum abang ke halaso ahut abang nelitum mathalo. Ilitum akro atum abang ke keboi der arat saide. Lasi kosonsi ilitum akurjon atum kepaphrang dun thekji ma. Ilitum along ke doctor, engineer lapuson keman kevangjilang arni nelitum un-an ke nelitum akro kechepangrumji aphan bor-ibomji. Si kadokave aphan ta labang ke nangdim nangbu nangne nelitum komatne rat chari ale aphan nelitum kachingrum kali. Komatne aphan kepatheji le nelitum kachingrum kali. Nelitum ke, nelitum atirim isi, iphu isar, iphi sar isivet labangso akro bongkrui aro kosonsi kachingthur thekji ma. Itirim itiram kosonsi kachechiniji ma. Ha Biswanath pen ta Karbi Anglong ahavar amonit atum nelitum hem isi sitame chetheklok chetonglok seta chingki thekthe. Seta pini arni nelitum ingdeng pho labangso amei padodet pen abang ke nelitum nohok damphri damphro chetonglok seta nelitum chechinilo, itirim itiram iphu sar iphi sar chechinilo. Kechehang nangji iphi sar aron, iphu aron, korte aron, ingjir aron seta nelitum penang an chechinilo. Non malom support aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dinamophet puthot birta along vangthiklo. Therepo niphai 16 arni Prilangso Jorsing Phangcho arong pen Mohen Lekthe Upper Hapjan alongle alamki aputhak ahok kapatiniji aphan natnat arong asar lapen rong arat atum pen kachingkipon abirta KAT News along birta nangpale. Dhansiri constituency keparlo Upper Hapjan Prilangso alongle alamki aputhak ahok kapatiniji aphan Diphu Police Station OC MD Nipul Ahmed vangsi Prilangso LP School asai hem along chingvai dunlo. Bonta me natnat arong ta lam kachepachoi kachingki kachingvai kachetonte kedokok ajoine OC pen komat arong alongle veklo. Ahok alam kachinithu pameji aphan MAP, ARO asai hem humri damthupo ansi chinithu pamepo pusi pherangke angno nangpachinidun. Number 6 আছিলে। ব্লক নম্বৰ 6ত মানুহৰ অভিযোগ আছে যে তাতে বেলেগ এজন গাঁৱৰ মানুহৰ সদস্য গৈ কেনে তাতে খেতি বা যোনটো ইহঁতৰ জুম কাল্টিভেশ্যন হয়, সেইখিনি কৰি আছে। তে এইকাৰণে আমি সিদ্ধান্ত এইটোৱে লৈছোঁ যে আমি প্ৰশাসনৰ পৰা ARO অফিচত গৈ কেনে, ARO অফিচৰ হেল্প লৈ কেনে আমি গোটেই মেপখিনি মানে আইডেণ্টিফাই কৰাম আৰু যোনটো ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া কোন হয়, তেওঁক এইটো দায়িত্ব দিয়া হ'ব যে এই বস্তুটো জানো সমাধান কৰক। কিয় কি এতিয়ালৈকে চবে ক্লেইম কৰি আছে যে ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া মই হয় বা আৰু এজনে ক্লেইম কৰি আছে তেওঁ নহয়। তে কালি গোটেইখিনি আমি ARO অফিচত গৈ কেনে যোনটো ৰেজিষ্টাৰ্ড গাঁওবুঢ়া, সেই তেওঁক দায়িত্বটো দিয়া হ'ব যে নিজৰ নিজৰ এৰিয়াত জানো নিজে নিজে শান্তিটো বজাই ৰাখে আৰু সেইখিনি মানে আজি আলোচনাত মানে হেৰি হ'ব। কেনে ARO অফিচৰ হেল্প লৈ কেনে আমি গোটেই মেপখিনি মানে আইডেণ্টিফাই কৰাম আৰু যোনটো ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া কোন হয়, তেওঁক এইটো দায়িত্ব দিয়া হ'ব যে এই বস্তুটো জানো সমাধান কৰক। কিয় কি এতিয়ালৈকে চবে ক্লেইম কৰি আছে যে ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া মই হয় বা আৰু এজনে ক্লেইম কৰি আছে তেওঁ নহয়। তে কালি গোটেইখিনি আমি ARO অফিচত গৈ কেনে যোনটো ৰেজিষ্টাৰ্ড গাঁওবুঢ়া, সেই তেওঁক দায়িত্বটো দিয়া হ'ব যে নিজৰ নিজৰ এৰিয়াত জানো নিজে নিজে শান্তিটো বজাই ৰাখে আৰু সেইখিনি মানে আজি আলোচনাত মানে হেৰি হ'ব। Anparta SGP Khoyasing Hanse Upper Daldali ahin pen kapachinidunthu ke alanglitum arong alongle ta Mohen Lekthe Upper Hapjan arong asor atum pen longle nangpanpipondet puta nangningjedun. Lapen ke ladak adung arai arong an, dak Teron arong kadu pusi pu, neke das kani chinidunde le, seta non ke hala Teron asor ta o nelitum alongle ta nangpan-ikdet. Ho arong kaprek atum ta nelitum alongle ta nangpandet. Lasonsi chethan praisi, ako pini lethot sitame dak ingsamjin pen pupu. La rong ni rong thom arat chetong ra chingvai thuna puta pu-iklo, seta pini alam chunchedetlo, lasi non ke sorkari gaonbura detsi, ARO office along, bahari a-map doji, hala dak area angkang laso dak angkang bahari a-map thepo doji, komat asorkari gaonbura area si kepuri ma, halaso arong rong ko-an ma, halatum abangsi alongle methang methang cholongpo. Lason a-model he. Alam abang mane pu, mane chedan sai amatsi lason la a-map lapu pu ahoi adui kechedai a-map anta chepaklang longledetlo. Sitame la Vophong Timung a-map chepaklanglo pen dak Prilangso Assam Survey atum pen map kipitekang dak Prilangso arong jitu amar Jorsing Phangcho arong atum ta methang a-map, a-block a-map do. Halaso a-block a-map chepaklangdun sitame la kechokche pu laso alam do, dokoklo lasi. Non abangke Assam Survey Office along sitame lapen nelitum la Diphu Circle jitu ARO Office along pen sitame hadak ta map doji. Halaso a-map ateng pensi komat alongsi, alongle si kepuri ma, halabangso alongle abang ahok haladak si klang. Non nangli abangke area alo abang nangdodun choklo, la Rakesh Lekthe atum longle nangpanpi thotho detlo, hala kene Terang arong, Mensing Rongpi arong pen Adivasi alongle ta asap puri ponchesi Adivasi la bhai atum anta nangdun. Athe halatum ta choklem chodam athai ke nangkokji ma. Labang ke nangli area lo. Halabang ne area abangke ne la rong ni, Terang arong, lapen ke Mensing Rongpi. Terang arong pen Mensing Rongpi. Lapen Adivasi atum a-area ta asap puri pon. All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association Central Committee atum pen There 16 arni Diphu amethang asai hem along mei kapadopon abirta KAT News hem along birta nangpale. Bangso amei along Waisong Ser Hongthom amei alamthe chethan chimumpon. All Karbi Anglong SGB Associations ameiphu anparta tokbang SGB Sikari Tisso ahin pen kapaklangpon Lumbajong jutang alothui alo alohi sarpo Karbi Cultural Society ameiphu Chandra Sing Kro arideng pensi ingpu piponlo. Mei along Vophong asar Longsing Bey alanglisi charipon. Lapen mei kepha alamthe Waisong Ser Hongthom akonchungbang Jameson Ronghang si lamjaipon. Mei along KCS founder Lunse Timung, KLA ameiphu Hukur Sing Rongpi alohi aman pen chetongdun. Lapen ke-ongdung SGB, GB lapen kaprek kaprek alohi atum lothui kangpu along chetongdun ringtisi mei mesen pen pachunpon. Lasi ladak la Sarbari gaonbura kedo-an, rong asar kedo-an pen ladak tang rapat pen chenglok, mo kati kethe ahut ning rokok kecho, man ping kecho, la isivet nangji pu labangso aphuthaksi pini ladak mei pailo. Pini kadokave bang ko-an Sarbari gaonbura atum pini chetong? Pini ladak Sarbari gaonbura bang ke bang doji. Rong asar bang ke bang throksikep bang chetong. Alohi. Alohi. Alohi bang ke chetong doma. Lapen ke la Lumbajong alothui, jutang alothui pu ta pangpulo. KCS President Sar Chandra Sing Kro ahin pensi pangpulo. Lapen ke manpeng alohi hala Lunse Timung, Kampung Krang adorbar, alangli ta dak chetongdunlo. Lapen ke Karbi Lammet Amei ameiphu Hukur Sing Rongpi, alangli ta dak chetongdunlo. Lapen ke hala KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ameiphu Kongsi Teron ta laso amei along chetongdun. Pini laso amei. Amei abang ke ladak East anchot. Mama. West anat abang ke pangdamdelang. Kala East Karbi Anglong. Lapen ke Niyang Karbi Anglong, lapen Nihang Karbi Anglong hala manpeng kecho kadokave ta, aphrang beta keprek do. Athe Niyang Karbi Anglong abang ke hala dak ke Karbi Recho pen chenglok pinpo habe Lindok Kathar, jo lahai atum pensi manpeng chorapet. Lapu la Nihang ahavar an abang ke hako phisar phusar pen Waisong Terang. Lasi lapu Waisong labangso nangdokhor. Amatsi lapu nang abang ke halabangso ahut pinpo habe Karbi Recho atumsi kipu pusi pu. Lasi Nihang ahavar an abang ke lake Waisong padokhor nang, Waisong arilo pulo. Lasi la Waisong kopima aning ahang laso ateng pensi manpeng kadokave jutang jubata paklem nang, labangso atengsi non puta laso atengsi klembom vangbomlo. Lapen anparta non la iphrang kevangji ta laso ateng le klembom dambom nang pusi pini ladak abang ke athipi ke chingvailo lapen cherai ke. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.